Sono Ciao! Sono Maiello! Ahahahah! Sono senza Azzie! Ahahahahahahahahahahahahah ahahahahahah! Eh, madonna, madonna! Sento qualcosa, lo sentite pure voi, eh! Ciao! Bué, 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 bué... Mamma mia! No, stop! Ma che fai nel mare? I chazzi miei! Eh, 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 io sono trans e voi lo sapete, venite a scavarmi, lo sentite pure voi, eh?